Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus los yog tias ib tsoom phooj ywg tab tom ua YouTube tam sim no yom. Hnub no kuv xav los tham txog ib qho lus txog ntawm peb kev ua YouTube na. Yog tias koj yog ib tug neeg tab tom xaj YouTube los yog tias tab tom taab YouTube yuav has lais daib yom, taab YouTube yuav nrhiav phooj ywg los yog tias yuav nrhiav 4000 xuab moos thiab 1000 phuj tiv tas yom, ces los mloog kuv hais ntawm no thiab los comment kuv live no thiab los share kuv live no mus kuv yuav muaj kev txhawb nqa los yog peb yuav sib pab mus ua ke na. Ntawm no kuv kuj zoo siab os, kuv kuj tau los ua qhov live los yog tias ua qhov video no rau nej txhua leej txhua tus yom. Kuv kuj yog ib tug neeg muaj ib tug YouTube thiab na. Kuv muaj ib tug YouTube, kuv lub npe yom, lub npe YouTube Paj Hawj no, kuv lub npe Paj no, xeem Hmoob Hawj yom. Kuv tus YouTube yog Paj Hawj na. Kuv kuj taab ib tug YouTube los tau ntev no, nws phuj tiv tas nws kuj ntau, ho yog tias cov neeg nim no saib ntawm no yom, nws kuj coob thiab, cov view nws kuj ntau thiab, tau 4000 xuab moos. Tiam sis mas kuv lwm ib co video tawm tag lawm yom, kuv lwm ib co video tawm tag lawm ces kuv cov xuab moos nws rov qab nqis lawm, tam sim no yog 2000 xuab moos xwb. Ces kuv xav tau xuab moos thiab, kuv yeej paub tias nej los nej nyuam qhuav ua YouTube nej kuj xav tau xuab moos thiab yom. Ces yog hais tias leej twg ho muaj YouTube yam li kuv thiab no ces peb sib pab kom like kom share, sib pab tiv tas, sib pab saib mus yom. Koj muaj los kuv twb muaj thiab, lwm tus muaj los yus twb muaj thiab na yom. Ces peb kuj sib pab kom like kom share. Yus xav tau tshaj plaws tam sim no mas hauv YouTube mas yog phuj tiv tas thiab 1000 xuab moos, 2000 xuab moos, 3000 xuab moos, 4000 xuab moos yom. 4000 xuab moos no mas yus ntshai tshaj plaws li na. Ces yog tias koj twb tau neeg yog ib ob puas tawm leej lawm yom, ces koj xav kom koj tau tiam sis mas kuv tsis tau tiv tas koj yom, ces koj los kom like los kom tiv tas los comment rau kuv yom, ces kuv pom koj ces kuv mam li kom like kom share koj mus rau kuv cov phooj ywg yom. Phuj tiv tas mas kuv yeej muaj ntau, muaj coob heev na. Tiam sis mas kuv cov view rov qab nqis lawm ces peb yuav los sib pab saib thiab. Kuv yuav mus sib pab saib nej thiab peb yuav sib pab saib mus los yav tom ntej yom. Yog hais tias koj yog ib tug neeg tab tom xaj lais daib hauv YouTube na yom, kuv xav tias tej zaum kuv hais no tsis yog tias kuv hais kom koj los saib kuv, tsis yog tias kuv yuav mus saib koj, tab sis peb sib pab sib pauv zog ua no kom peb Hmoob pais kuab los yog pais deb na yom, peb yuav tsum sib pab sib txhawb nqa na. Ib qho yus ntshai tshaj plaws tam sim no ces yog phuj tiv tas yom, ib qho ces yog tias 4000 xuab moos yom, tiam sis thaum dhau kiag mus ntawd lawm ces muaj leej twg saib los yus yeej tau nyiaj xwb na. Peb yuav tsum tau sib pab kom peb dhau qhov no ces peb thiaj li yuav tau nyiaj thiab peb thiaj li yuav zoo li lwm haiv neeg los yog tias peb thiaj li yuav tsis khwv nyiaj nyuaj nyuaj lawm na. Ces hnub no kuv los ntsib nej txhua leej txhua tus thiab los tham txog qhov peb sib pab hauv YouTube los yog tias peb kev sib pab ntawm peb Hmoob yom. Yog tias peb xav kom peb tus YouTube nto los yog tias peb xav kom peb pais tau sai sai los yog pais tau kuab kuab na yom, ces peb yuav tsum txhob mus ib leeg, yuav tsum tau mus ob peb leeg, yuav tsum tau mus pes thim thiaj li yuav tau noj thiaj li yuav zoo li lwm haiv neeg thiab thiaj li yuav tau ib yam li yus siab xav siab nyiam yom. Kuv pab koj lawm koj yuav tsum pab kuv, koj pab kuv lawm kuv yuav tsum pab koj, sib pab li no mus li mas thiaj li tau na. Hnub no kuv los ntsib nej li ntawd xwb os. Yog tias leej twg pom kuv daim clip video no pab kom like kom share los yog hais tias pab kom tiv tas, pab saib, pab comment rau hauv no kuv mam li saib thiab kuv mam tiv tas nej rov qab na. Hnub no kuv los tham txog li no xwb, ua tsaug ntau ntau nej sawv cov neeg uas muaj lub sij hawm muaj nuj nqis yom es los saib kuv hauv no. Kuv kuj hais lus ceev zog lawm, kuj hais tau ib nyuag nrawm zog los txhob xav li cas. Ua tsaug ntau ntau hnub no nej los saib kuv, txhua leej txhua tus sawv daws noj qab nyob zoo na. Bye bye, sib ntsib dua.